Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaik kan biag ita kat manipod. Iti pagayam tayo nga agnagan iti Mariel adi na kayat apailanhad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sukirak nga anak. Kat aramidat ti amin akayat ko. Ngem daytoy gayam tinakaited itiliday kanyak. Bueno papagayam. Intay dinggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Mariel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Day tamanan sarming ti sangsangwam, Mariel. Itay ka pa'y ngagsarsarming Kat, man ano ko ma, nanang. Ingka katlabaanan dagiti na urnong amureng mo. Da kayon madadaal ti kinapintas ko no paglabaan dak. Anya, Da kayon taglaba, nanang. di ka man agsadot-sadot akasta, Mariel. Ala, ingka kat aglaba itatawan sirrek mo iti pagadalan. Adda nga rod papanak ita, nanang. Agdate kami ka ni Elmo. Iso dumawat ako maitili magasot yo. Ay, awan kwartak. Daitakit din ti inak paggastusan. Hoy, Mariel, ti panagadal mo ti into naram. Saan kat aday tapan nakidate mo? Wen ka di, nanang. Ala, ingka katlabaanan dagiti na urnong alalabaam. Saan asyak ti patudunam? Madalat ta kwartam Wen siyak pa'y ti ko na. No kasta, sikat imang bayad iti in order ta. Wen, awan pagdanagam. Nasayat nga roda. Bilibakan ka. Adalat ta kwartam. Wen siyak pa'y ti ko na. O kasalungay, sumurot ka enton rabi, iti balay daroli. Wen Mayat nga rodo kasta. Agi inom tayo. Nay, narabyan ka si Mangpat, Mariel? Hindi kay, sumana Aglisi kayon, tao mo nagakon. Sige, umunag ka. Ay, na yun ti kasta lang, Mariel. Ay, inyidamot ta dita sofa. Ay, anyan ti aramid mo, Mariel. Aramid ka di ti balasang dayta, ha? Agnakam kan tulaangan, inton makaala ka iti an-an na yam. Mariel, agad arak ka. Sakit, nagsakit ti ulo. Saimit yo, naramid yo. Ha? Naramid? Landa, sino day kakuyog ni Almo? Ni Sharon. Inyam amo iti kanyak ni Elmo. Aguston sa ni Elmo kankwana. Anya? Laad mo. Good morning kada kayo, Adwa. Hello, Sharon. Hello, Landa. Kunamlan asino kamot anapintas. Che, adayo mo't anapimpintas akngam sika, Ha? Hoy, Mariel, anya ti sasawang. Ala, intan Sharon. Mariel, agkita tayo enton malam, ha? Okay. Anya, agkita kayo inton malam. Papanan nyo. Agbagnabag na. Wano, sa dinuladitan. Di ka pa'y lakit agawid. Taing katulungan ni nanang mo iti trabaho na iti balayo. Landa, sermonan nakadimanan? Wan, gapu tamadi ti aramida, Mariel. Dinakman sermonan, Landa? Awan bibiyang mo itibiyag ko. Sige, makamu ka. No siya, bagbagaan ka, gapu tagayam ka. Ngam no di mo kayat, awan mabalin ko. O sige, Mariel. Ibusan ta na ito inatda nga ara. Wen, Kat dito ikan tagos ka maturog. Ngamin rabiin. Sige. Awan pagdanagam. Tanatalgad ka dito dagos ko. Wan, kan may sa agayan payatan.
Iso nga okay lang kanyak. Numaturog hak dito'y dagos mo. Sa dino tinagkapwam idirabi Mariel. Awan bibiyang yo. Nagtangsit kan nga anak. Subag ka! Sige! Tong pandak no day ti pakaragsakan nyo. Talaga bastos ka nga inanak. Awan respetom kanyak nga inam. Man nakibiyang kayo ngamin. Anya ti kayat mo? Panoy nuyak ti aramid mo? Uray agdadata amade. Balasang kaan, Mariel. No di ka dumgag iti balakad ko nga inam. Amang ano anya ti mapasamak kan ka. Pues, no anyaman ti mapasamak kanyak, awan bibiyang yo. Tata Primo, gumatangak man iti shampoo. Kastay sigud agat gatanga ka. Ay, sige. Mabiit laang. Tama nga laak. Hello, Mariel. Che, Unay na nagsuplada ka. Ngam, napintas ka lata. At tuyon ti shampoo, Mariel. at to'y matibayad ko, tata. O sige, inakon. Tadyak kayak ti makakita iti bakas. Sino ti bakas? Dito adda dito'y abay ko, tata. Bakas. Na, saan mat nga grupro pa abakas ni Marvin Nataer tupay. Agbagay kayaw. Mariel, sarong karam kanto Che, padasam ti sumarungkar tapasabtan ka iti agburburak adanom. Ha? Nangag mo, timbagak, Marvin? Ha? Ingka mang kita iti kapadpadam abakas. Taiso ti sarong karam. Hoy, Mariel. Maditikas ta. Di ka mang sair itirik na ti sabalay. Nagalas ti ugalay. Inak man langan. Nadadaulan ti aldaw ko. Kanayon ti panagkuykuyog yung Sharon, Elmo. Da kayo ka din. Wanlanda. Oh, apay anak katakder ka dito, gate. Nakita kayo ngamin. Iso nga inuray kayo. Dayo nga rodan. Hoy, Elmo. Kunak man no agayan ayat kayon kin ni Mariel. Saan? Kasta mo ti kunana. Di mo patpat yan. Ni Sharon ti kaayan-ayat ko. Ginamonetize ka sa na. Wan Mariel. Kasta ti kunan ni Elmo itay. Saan kayo kanong agayan ayat? Kani Sharon ti kaayan ayat na. Anya? Nagkuyog da itay kin ni Sharon. Pudno ka diti imbaga. Makaamu ka no di nakpat yan. Sa wagay, awan mo tidenggam nga ibaga. Saan ka di? Iso ano di mo patyan timbaga. Makaamu kan. Anya ti bagang Mariel. Apay ako na magkita ta dito'y kantin. Pudno ka di nga gayan ayat kayon ka ni Elmo. Wen, Among ka di akaayan ayat ko. di ko na kanyak. Awan ka no relasyon nyo adwa. Kan sika ka no ti kanayon amapan iti dagos na. Anya? Sharon, adaywam ni Elmo. Gaputa siya ti adda karbangan na kankwana. Oh, anya ti bagam, tada ka. Kalpasan ti amin. Kastuyan ti tratong kanyak. Akas la adda basol ko kan ka. Apa nga may kadito dagos ka? Tapno ibagak kan ka. Agdadag senak. Awan basol ko dita. Kasta? Basol mo Kasta gaya ma. Sige. Tangay talikodan na kon. Gaputan na alamon ti kay kayat mo. Iwaragawag ko ijay pagadalan ama si Kugak. Kat sikat tinakasikong kanyak. Kat awan bibiyang ko. Noan niya ti sawan dagiti tattao. Anya? Padasam ti mang talikod kanyak Elmo. Tabalsan ka. Pabugbog ka kadagiti kakasinsin ko alalaki. No saan ka kumasukir nga inanak? Adayo kumakas to'y tinapagtan mo. Tanya nga rod nga, ikat sukir ka mat!
marigatan ka pagadalan, Mariel. May salaangan at awan kat aggraduar kan. Ngam kastoy tinaramid mo. Nanang, Uray awan ba itultulong mo kanyak dito'y balay? Awan anyaman na kanyak. Nga uray na bambanuga ka naggapoy ti trabaho. Kat siyak na tati agluto kan aminan. Gaputa sadot kamat. Adi mo kaya ti tumulong kanyak. Nga maawan anyaman na kanyak. Basta ti importante kuma, kat agad adal ka na imbag. Ngamaan niya daytoy ngay naramid mo! Ampang kamot kami nito! Tanya di kayat mo mapasamak, Mariel. Talawam tinam? Papanam nga rod ita. Landa. Si kalangarudan ti maditi naramid na. Ita, si kapay ti adaganas na nga agpauyo. Ay na, no tinungtung pa na kamantinam. Ganabom Landa. Natural nga agungat ti inam. Gaputa maditi inaramid mo. Landa. Saan ka di ang mabalin nga agnaudak dito balayo? Ay, sana mabalin Adamat balayo. Di ijay kang agnaud. Diyak kanunungan ti panagtalaw mo. Iso nga agawid kan, Mariel. Imay kami kabsan. Takayat may apagsasaritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Gaputa masikugan to'y anak ko. Kat ni Elmo ti ama. Anya nga rod ngay. Awan mabalin tayo tadaditan. Ngem di tayo mo't ida mabalin apilitan na pagkalaysaan. Tagad adal da pailaang. Kat anya nga rod ita ti aramidan tayo. Kat danda ni agpas ngayon to'y anak ko. Ipas ngay na lata at isikog na. Ayan ka din ni Elmo, tata. Ay, diyak mo no sa dino tinapanan na. Ibatik laangan dito'y ni Mariel. Ta dito yan nga agnaad. Ha? Ay, nay, saan Nasaysaya at matla nga agnaad kan kakabsat. Ta si kati inana. Ha? Kat no agpas ngay. Sige, tumulong kami iti gastos. Ngam no ti kunayo apagasawaan tayo idan. Saan kumapay? Gaputa kayat mi makaturpos ni Elmo iti panagadal na. Takalbasan ti panagadal na. Alaan ni manong na iti abroad. Kat ijay nga agtrabaho. Anya? Kasjay ti maibagak. Tumulong kami nga agasawa iti gastos iti panaganak mo, balasang ko. Angam di mi pa'y kayat nga agasawa kayo kini Elmo. Gaputa agabroad pa iti anak me, kalpasan ti panagadal na. Dandani ka matgaya man agpas ngay, Mariel. Wen, tata. Mabainak ko maarumwar. Awan maibaon ko ang gumatang. Mariel? Ada ka matgayam dito istor ni Tata Primo. Marvin. Sige, inakon. Mapiit laang, Mariel. Di mo pa imbaga tigatangam. Idi pa ilang alikliklikan nak, Mariel. Ada ka di basol ko kan ka? Mabainak ngamin unay kan ka, Marvin. Hindi ka agbain kanyak. No kaya't nakapagayam, ada klata ditoy. Marvin. Awan gayam, umadanin ti flight ko. Agabroda ka dya Japan. Isuasaan kanto na makita pa eh. Sa bagay, adamot Facebook ama ko na. No kasapulam to titulong ko, si Dada na katumulong. Marvin? Dakkel gaya man ti tiyan mo. Dandani ka nagpasngay. When? Salwadam ta sikog mo Inton maipasngay mo dayta, isunton ti liwliwam. Ken agbalin nga inspirasyon mo iti biyag. Ala, salwadam ti salunat mo. Agyaman kadagita nga imbagam, Marvin. Mabain ako na ikan ka. Gapo iti ugalik iti kalabas. Iso nga ulitak tagkid daw iti pamakawan. Katsapay ko ma. Taag talinad kalata apagayam ko. Juan Mariel, namnamaan dayta. Nagpasngaya kon, Mr. Lonely.
ket timulong iti gastos dagiti dadakkel ni Elmo. Makitak met a napateg kadakwada ti anak ko. Ken kanayon da amang ted iti masapsapol ni baby. Ngem ni Elmo, saan ngagpakpakita kanya. Ngem naklon kon asa anak nga ay-ayatan. Agbababawi akman, ngem itilikudan dayta, naragsakak taad da anak ko. Kastan, katagyaman ak. Tuy pagayam mo, Mariel. Agyaman ak pagama Mariel, iti daytoy apakasaritaam. Anya nga rod, kat kastan tinapasamaken ka. Ti panagbabawi at dalatta iti udi. Kat ipaay mo ti imatang mo iti anak mo. Kat saan pa'y anhaladaw ti amin, tapno ituloy mo ti panagadal mo. Mang panunot ka iti nasaya at awagas, no kasano amay pamuspusam latta ti panagadal mo. Aramidem dayta, para iti masakbayan ti anak mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Mariel, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo